Pemeriksaan TCM itu apa sih? Yuk, kenali teknik batuk efektif untuk pemeriksaan TCM. Tes cepat molekuler atau TCM adalah metode diagnosis cepat menggunakan PCR untuk mendeteksi DNA bakteri Mycobacterium tuberculosis. TCM dapat menentukan apakah pasien positif TB, sensitif terhadap rifampicin, atau resisten. Halo, di sini saya akan kasih tahu gimana sih cara mengeluarkan dahak yang benar. Lakukan di pagi hari, sebelum sikat gigi, dan sebaiknya sebelum makan. Tarik napas dalam dari hidung, lalu keluarkan dari mulut sebanyak 2-3 kali. Tarik napas dalam, tahan sebentar, batukan kuat dari dalam dada, lalu tampung dahak di pot steril. Segera serahkan pot ke perawat, lalu cuci tangan dengan air mengalir dan hand wash.